Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru iha Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Barreto, rejeita deklarasaun husi Doutór Rui Araújo, ne'ebé hateten mákina computer tomography scan iha Hospital Nasionál Guido Valadares labele halo teste ba pasiente sira-nia saúde tanba aat kleur ona. Ha'u hakarak atu dehan hanesan ne'e. Primeiru, kona-ba kondisaun CT scan. I ami mós foin, pesoalmente ha'u, nu'udar prezidente Komisaun F, haree diretamente kondisaun mákina CT scan iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Mákina CT scan iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ita iha Timor ne'e iha utu. I mákina ne'e mai kedas husi 2016, la sala, ne'ebé ho tempu ida ne'ebé mak halo. Maibé ha'u hakarak atu dehan katak kondisaun mákina ne'e rasik funsiona hela, i fó atende hela ba iha pasiente sira ne'ebé mak presiza halo CT scan, ba sira-nia kondisaun moras, bazeia ba rekomendasaun ne'ebé mak husi doutór espesialista sira. I mákina ne'e sá funsiona hela, i atende hela pasiente. Nia só iha kondisaun, iha falla, iha buat rua ida mak iha mákina ne'e nia laran, ema bolu dehan katak kabel, iha fiu ida ne'ebé maka liga ba mákina ne'e maka kuandu ida-ne'e maka besik atu kotu ona. Se mak fiu ida-ne'ebá maka kotu, entaun nia afeta ba iha mákina ne'e rasik bele sai falla. Ne'ebé ida-ne'e maka akontese. Depois, iha mákina ne'e nia iha komputadór, no mós iha printer rasik. Printer ne'ebé maka khusus liga direta ba iha mákina CT scan ne'e. I printer ne'e maka kondisaun aat iha tinan barak ona. Entaun rezultadu husi CT scan ne'e labele halo print out ninia rezultadu scan. Maibé bele lee iha komputadór. Entaun rezultadu husi CT scan ne'e, kada doutór ne'ebé maka haruka nia pasiente ba iha teste, ba uza mákina CT scan ne'e, nia tenke, doutór ne'e tenke ba lee direta, i depois nia bele foti konkluzaun. Ou kada vez sira bele lori sira-nia telefone para bele hasai foto, depois sira bele halo estudu,